Komið sæl. Ég heiti Kristján Ketill Stefánsson og fyrsti höfund þessarar kynningar sem ber heitið Kynjamunur í lesskilningi á miðstigi, áhugi og lestrarfælni í lykilhlutverki. Meðhöfundar eru Hafdís Guðrún Hilmarsdóttir, Freyja Birgisdóttir og Steinunn Gestsdóttir. Í þessari kynningu þá ætla ég að kynna niðurstöður úr rannsókn þar sem að við skoðum kynjamun í lesskilningi. Það sprottið upp úr því sem að flestir þekkja að rúmlega þriðjungur íslenskra drengja nær ekki grunnhæfni í lesskilningi við lok grunnskóla. Við nýttum okkur kenningarnar frammistöðumarkmið eða Achievement Goal Theory við að takast á við þetta rannsóknarvandamál. Samkvæmt henni þá gefa markmið hverri athöfn tilgang og innihald og með því að sundurgreina ólík markmið má skilja betur hvað stýrir athöfnum sem tengjast frammistöðu nemenda, til dæmis frammistöðu í lesskilningi. Börn læra af viðbrögðum foreldra og annarra mikilvægra í lífi þeirra hvað er mikils metið og æskilegt og viðbrögð foreldra við frammistöðu barna í lestri endurspeglast í afstöðu barnanna sjálfra, til dæmis til lestrar. Og börn eru líklegri til að fylgja hegðunarmynstri foreldris af sama kyni. Það eru tvær meginvíddir frammistöðumarkmiða samkvæmt þessari kenningu sem tengjast frammistöðu eins og lestri og hafa verið þróuð mælitæki til að meta þessar meginvíddir, en það er annars vegar verkefnamiðuð afstaða sem er metin með afstöðu lestrarleikni og afstöðu lestraráhuga og svo sjálfmiðuð afstaða sem er metin með því að mæla afstöðu sem endurspegla þörfina fyrir að sýna yfirburði í lestri og afstöðu sem endurspegla lestrarfælni. Fyrri rannsóknir á þessu sviði eru þó nokkrar og nýlegar. Til dæmis hefur Dekker sýnt fram á að stelpur á mið- og unglingastigi voru líklegri til að sýna afstöðu lestrarleikni, meðan strákar voru líklegri til að sýna afstöðu lestrarfælni. Þeir og fleiri sýndu að frammistöðumarkmið döluðu hratt á miðstigi, sérstaklega hjá strákum. Og síðan sýndum við, ég og Sigrún Jónatansdóttir og Freyja Birgisdóttir og Steinunn Gestsdóttir fram á að kynjamunur á áhugahvöti náms í 9. bekk skýrði að fullu kynjamun í lesskilningi á samræmdu prófunum í 10. bekk. Og í ljósi þessara fyrri rannsókna og kenninga settum við fram þessar þrjár tilgátur. Það er að stelpur sýni almennt jákvæðari frammistöðumarkmið á miðstigi samanborið við stráka, að kynjamunur á frammistöðumarkmiðum aukist á miðstigi og að kynjamun í lesskilningi í 7. bekk megi að fullu skýra með kynjamunni í frammistöðumarkmiðum í 5. og 7. bekk árinu undan. Við notuðum til þess gögn úr rannsókn á sjálfstjórn og læsi sem fór fram árunum 2014-2016. 400 nemendur úr 24 bekkjum í 8 skólum sem svöruðu spurningalista frammistöðu markmið í lestri og lesskilning. Og foreldrar svöruðu einnig spurningalista þar sem að þeir svöruðu meðal annars til bókaeign á heimili. Lesskilningsprófið er íslenskt að sjálfsögðu og það var framkvæmt með því að það voru börnunum voru sýndir 2 textar og þau fengu 10 spurningar upp úr hvorum texta. Það er svona sýnishorn úr lesskilningsprófinu. Mælitækin á frammistöðumarkmiðum voru dæmi spurningar. Dæmi spurningar á lestraráhuga mér líður best þegar ég les sögu eða bók sem ég hef virkilega gaman af. Dæmi spurningu á mati á lestrarleikni mér líður best ef ég get lesið eitthvað erfitt með því að leggja hart að mér. Þarna svarað á
Það er með 4-5 punkta skala, mjög ósammála til mjög sammála. Og sjálfmiðuð afstaða til lestrar, það sem ég kalla í gröfunum eftir ego. Mér líður best ef ég sýni fólki að ég sé góður lesandi, og lestrarfælni, mér líður best ef ég þarf ekki að gera neina heimavinnu í lestri. Þetta er seinni 2 mælitæknir til að mæla sjálfmiðaða afstöðu og 2 fyrri eru svokölluð verkefnamiðuð afstaða. Foreldrarnir svöruðu þessari spurningu allt frá að væri 0 til 10 bækur á heimilinu upp í fleiri en 500. Þessi spurning var notuð sem stjórnunarbreyta til að stjórna fyrir heimilisaðstæðum með tilliti til lestrar. Úrvinnslan fór þannig fram að við notuðum formgerðargreiningu til þess að tryggja mælingasamræmi í mælitækjunum. Við notuðum dreifigreiningu til að svara tilgátum 1 og 2 og við staðfestum það með vaxtaferilslíkunum. Síðan notuðum við formgerðarlíkun til þess að svara tilgátu 3. Notuðum próf sem að mældu hvort að bein eða óbein áhrif kyns væri að ræða á lesskilning. Komum nánar að því á eftir. Ég sýni allar niðurstöður á staðlaðan hátt, þannig að það má túlka allar áhrifsstærðir á sama hátt, það er að segja 0,2 eru tiltölulega lítil áhrif, stærðir upp á 0,5 eru töluverð áhrif og stærðir upp á 0,8 eru mikil áhrif. Þá fer ég bara beint í niðurstöðunar. Tilgátur 1 og 2 við notum dreifigreiningu til þess að svara þeim eða prófa þær. Tímapunktur 1 er í 5. bekk, tímapunktur 2 er í 6. bekk og tímapunktur 3 er í 7. bekk. Rauða línan sýnir meðaltöl stúlkna, bláa línan sýnir meðaltöl drengja og uppsýrunásinn hérna er staðlaður, þannig að 0 er meðaltal alls hópsins og 0,4 er 0,4 staðalfrávikum fyrir ofan meðaltal sem má segja sé töluvert hærra og mínus 0,4 er 0,4 staðalfrávikum fyrir neðan meðaltal sem má telja töluvert lægra. Það má sjá hér að munurinn á stelpum og strákum í 5. og 7. bekk er það bil 0,4, töluverður kynjamunur á áhuga sem að vex upp í að vera mikill í 7. bekk. Og það var bæði marktækur munur á öllum tímapunktum og marktæk breyting yfir tíma á áhuga. Lestrarleikni, þar var líka marktækur munur á öllum tímapunktum en munurinn var lítill í 5. bekk og fór yfir í að vera mikill í 7. bekk og jókst marktækt eins og sést á þessari mynd. Aftur þetta er sami kvarði, þannig að það má bera þessar 2 myndir saman þegar þær eru sambærilegar. Sama með sjálfmiðaða afstöðu, en þar þvert á tilgátur okkar, þar var engin kynjamunur, hvorki yfir tíma né á einstökum tímapunktum á sjálfmiðaðri afstöðu. Lestrarfælni, þar voru drengirnir mun hærri á öllum tímapunktum og og kynjamunurinn jókst lítillega í 7. bekk og var orðinn 0,62 staðalfrávik hérna í 7. bekk. Þannig að tilgátur 1 og 2 stóðust nokkuð gott nema að sjálfmiðaða afstaðan, það var ekki kynjamunur þar. Tilgáta 3 hafði að gera með
hve miklu leyti frammistöðumarkmið gætu skýrt kynjamuninn í lesskilningi. Og þá settum við upp þetta líkan í þetta formgerðarlíkan þar sem við gerum ráð fyrir bæði beinum áhrifum af kyni og bókaeign og óbeinum áhrifum af kyni og bókaeign á lesskilning í gegnum frammistöðumarkmiðin í 5., 7. og 7. bekk. Við mátum þetta líkan við gögnin og fengum út að, það voru bein áhrif af bókaeign á lesskilning. Það voru líka óbein áhrif af bókaeign á lesskilning í gegnum áhuga og fælni. Það voru óbein áhrif af kyni á lesskilning í gegnum frammistöðumarkmiðin, en engin bein áhrif. Það að segja, það mátti skýra kynjamuninn á lesskilningi að fullu út frá kynjamuninum á frammistöðumarkmiðum. Og kynjamunurinn í lesskilningi var töluverður í 7. bekk eða áhrifstærð upp á 0,34. Það að segja, stelpur almennt sýndu betri lesskilning heldur en drengir í 7. bekk. En þegar að búið var að taka tillit til kynjamunarins í frammistöðumarkmiðum, að þá hvarf þessi munur. Það að segja að aðhvarfsstuðullinn hérna frá kyni yfir á lesskilning varð ómarktækur og marktæktapróf fyrir bein og óbein áhrif sýndu að áhrifum kyns á lesskilning var að fullu miðlað frammistöðumarkmiðin. Annað sem er mjög áhugavert í þessu sem við vorum ekki með tilgátur en þyrfti að skoða betur, að það voru gagnvirk áhrif á milli fælni, annars vegar fælni hafði áhrif á síðari tíma áhuga og áhugi hafði á sama tíma áhrif á síðari tíma fælni. Þannig að það sést að á miðstigi þarna jarðvegur fyrir bæði neikvæðan og jákvæðan spíral að myndast á milli fælni og áhuga. En fælni og áhugi eru aðskilin hugtök sem hafa hvort sig sjálfstæð áhrif á lesskilning. Mátgæði líkansins voru mjög góð, CFI upp á 0,99 og RMSE upp á 0,06, þannig að sem gefur til kynna að hér sé áreiðanlega niðurstöður að það. Nú veit ég að renna út á tíma, þannig að ég ætla bara að fara beint í lokaorðin. Áhugi og lestrarfælni virðast í lykilhlutverki við að draga úr kynjamun í lesskilningi. Gögnin gefa til kynna að neikvætt gagnvirkt samband sé á milli verkefnamiðaðrar afstöðu og lestrarfælni og það samband þarf að hagnýta með markvissum íhlutunum í skólastarfi. Börn eru móttækileg fyrir beinum og óbeinum áróðri í skólanum og heima fyrir, sýnilegt lestrarefni, skilaboð, auglýsingar, kynningar sem miðaðir eru sérstaklega drengjum, þær skila árangri í þessu tilliti. Ég bendi þarna á bók eftir David Chernoff sem dregur saman nýlegar rannsóknir þetta. Að lokum má benda á að kynjamun á ánægju af lestri má finna strax í 1. bekk og þetta hef ég úr gögnum úr skólapúlsinum. Það ásamt mikilvægi bókaeignir á heimili sem var mjög stór forspárþáttur í formgerðarlíkaninu bendi til þess að afstaða foreldra og þá helst feðra sé mjög mótandi fyrir afstöðu drengja til lestrar. Drengir læra að viðbrögðum mikilvægra í lífi sínu og þá sérstaklega feðra hvað mikilsmetið og æskilegt og viðbrögð feðra og annarra mikilvægra við frammistöðu sona sinna endurspeglast í afstöðu drengjanna sjálfra. Og að því leiðir að samstarf feðra og skóla virðist vannýttur möguleiki til að hafa áhrif á afstöðu drengja til frammistöðu í lestri. Takk fyrir.